entera me alza la mano. Llega el mejor flow de todo bogotano. Me ponen siempre este perreo ramera. Yo soy Bad Bunny, welcome to esa faera. Esa era la era nueva, pero fully. Yo te mato, tú eres groupie, curry. Así que yo ya te escupo inútil. Intenta hacerlo sin la copia, chuti. Pero tú, na de flow. Mientras que yo soy aquel dueño del flow. Tú conmigo querías compararte hoy. No sabes dónde vengo, dónde soy. Cambio, ya es concreta. Manos arriba que el Juli rapea y tiene la receta. Está loca de ganas de la laceta. Habla de perrear y con esa pinta vas para la discoteca. ¡Qué risa! ¡Qué risa! Cada que el Juli pega, improvisa. Al final de todo yo controlo. No le hables el beat, que el beat perrea solamente yo le vengo a ganar. El freestyle que tiro en la instrumental. Pero bueno, ¿quieres hablar de perrear? Siéntate a escribir. No sabes bailar. ¡Tiempo! Vamos a... Se lo damos en 3, 2, 1. Voy a rimar cuando quiera, denme la maldita entrada. Voy a rimar y apagar este pano al final de todo. Con la rima siempre gasté camarada. Voy a ganarle a este camarada, aunque el respaldo me traiga 1 giga de preparadas, no me importa. Vengo a entrar, vengo a pegar, vengo a jugar. No hagas cara, papi, que no estoy pensando. Eso se llama improvisar. Cosa que veo que no puede hacer, cosa que veo no puede pensar. No me juzgues, no preparo, no es mi culpa si no te da tu memoria RAM. ¿Qué puedo hacer? ¿Qué puedo hacer? Voy a ganarle Gastan HD, voy a ganarle a este tonto porque soy como un USSB en HD 720p. 720 veces perdió. Bueno, ¿qué puede hacer? ¿Qué le digo? ¿Qué le digo? Si siempre rimando yo vengo hasta humillando porque simplemente es mi hijo que yo me las preparo, idiota. Aquí en las competencias que descaro tiene sabiendo que soy el freestyle en su esencia máxima, clásica, pierde forma rápida. Este sí es mi hábitat. Tú eres una turno, pero era pa' que rimara. Igualmente no me importa aquí mi pana. Tú tampoco me hagas ya esa cara que tú la haces es feo y aparte rara. Oye Juli, yo me escurrí en el beat. Ves como con el versificado yo puedo fluir. Así que no importa, yo ya perdí. Así no importa, ya perdí. Y lo único que tengo que decir que Juli es regil. Ruido para versificado, excelente beatbox. Y ruido para la batalla. Eso es. Vamos a conocer quién gana. A la cuenta de 3, 2, 1. Se la lleva Juli.